Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo dauh dauh longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ndaa^ni^en porv hungh diex nyei mbeix. Naaiv se yiem Ndaa^ni^en da'nyeic zaang 24 taux 45 yiemc. Ndaa^ni^en da'nyeic zaang 24 taux 45 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo aengx doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Ndaa^ni^en ziouc bieqc mingh lorz Aa^li^okc, dongh hungh diex paaiv mietc Mbaa^mbi^lon nyei guai-qaauv mienh mbuox ninh, Tov maiv dungx daix Mbaa^mbi^lon nyei guai-qaauv mienh. Tov dorh yie mingh hungh diex wuov, yie ziouc gorngv mbeix nyei eix leiz mbuox hungh diex. Aa^li^okc siepv-siepv nyei dorh Ndaa^ni^en mingh gorngv mbuox hungh diex, Yiem guaatv daaih nyei Yu^ndaa Mienh mbu'ndongx yie buatc dauh mienh, ninh haih gorngv mbeix nyei eix leiz mbuox hungh diex. Hungh diex naaic gaax Ndaa^ni^en, Aengx maaih ganh norm mbuox heuc Mben^te^satv^saa. Meih maaih banh zeic gorngv yie mbeix nyei mbeix aengx porv mbeix nyei eix leiz fai? Ndaa^ni^en dau hungh diex, Maiv maaih haaix dauh guai-qaauv mienh, zoux faatv nyei mienh, zoux huaang-nyinz nyei mienh, fai mbouv guaax gaanv hei nyei mienh haih gorngv mengh hungh diex naaic wuov deix maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic. Mv baac yiem lungh zaangc maaih dauh Tin-Hungh haih laauc yaangh gem jienv nyei sic. Ninh zungv biux mengh bun Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh hiuv duqv nqa'haav hingv setv mueiz nyei hnoi oix hnangv haaix nor. Meih bueix jienv coux mbeix nyei mbeix caux yiem hnyouv buatc laauc yaangh nyei sic se hnangv naaiv. O hungh diex aac, meih bueix jienv coux nyei ziangh hoc meih hnamv taux hoz nqaang oix cuotv nyei sic, dongh haih biux mengh gem jienv nyei sic wuov dauh bun meih hiuv duqv maaih haaix nyungc jauv oix cuotv daaih. Yie aeqv, Naaiv deix gem jienv nyei sic biux mengh bun yie se maiv zeiz weic zuqc yie maaih cong-mengh gauh camv jiex yietc zungv ziangh jienv nyei mienh. O Hungh Diex aac, se weic bun meih hiuv duqv meih nyei mbeix nyei eix leiz yaac mengh baeqc meih yiem hnyouv hnamv nyei jauv. O Hungh Diex aac, meih mbeix buatc yietc dauh ga'naaiv hlo nyei. Naaiv dauh ga'naaiv se henv haic, njang-laangc haic, souv jienv meih nyei nza'hmien. Fangx zeiv se gamh nziex nyei. Naaiv dauh ga'naaiv nyei m'nqorngv se longc zien jiem zoux daaih, la'kuotv caux buoz longc nyaanh zoux, ga'sie caux camv-zuih longc dongh siqv, zaux longc hlieqv, zaux-benv longc hlieqv zorpc jienv ba'naaih nie. Meih mangc jienv wuov zanc maaih norm la'bieiv, dongh maiv zeiz mienh nyei buoz zuqc daaih nyei la'bieiv daaih mborqv wuov dauh ga'naaiv nyei zaux-benv, se longc hlieqv caux nie zorpc jienv zoux nyei zaux-benv mborqv huv nzengc. Hlieqv caux ba'naaih nie, dongh siqv, nyaanh caux jiem yietc zungv muonc nzengc, ziouc hnangv nqaai gorngv yiem mborqv mbiauh ciangv nyei cuqv-maux zuqc nziaaux buonc nzaanx nzengc lorz maiv buatc yietc deix aqv. Mv baac daaih mborqv wuov dauh ga'naaiv wuov norm la'bieiv benx norm domh mbong yiem buangv lungh ndiev. Naaiv se hungh diex nyei mbeix. Ih zanc yie oix porv mbeix mbuox hungh diex. O hungh diex aac, meih se maanc hungh nyei Hungh. Lungh zaangc nyei Tin-Hungh zorqv guoqv caux lingc caux qaqv caux njang-laangc jiu bun meih gunv. Ninh zorqv maanc mienh caux lomc-huaang nyei hieh zoih caux ndaamv-lungh nyei norqc jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, ninh bun meih gunv naaiv deix yietc zungv ga'naaiv. Meih se dongh wuov norm jiem m'nqorngv. Meih jiex mingh aengx maaih norm guoqv faaux daaih mv baac maiv ndongc meih nyei. Aengx maaih da'faam norm guoqv se dongh siqv wuov norm gunv lungh ndiev. Nqa'haav maaih da'feix norm guoqv hnangv hlieqv nor henv, weic zuqc hlieqv mborqv nyungc-nyungc huv muonc nzengc. Naaiv norm guoqv oix mborqv wuov deix norm-norm guoqv huv muonc nzengc. Hnangv meih buatc wuov norm ga'naaiv nyei zaux-benv caux zaux-ndoqv maaih yietc buonc ba'naaih nie, yietc buonc hlieqv ziouc benx bun nqoi nyei guoqv. Mv baac naaiv norm guoqv corc henv deix hnangv wuov deix hlieqv yaac hnangv meih buatc wuov deix hlieqv zorpc jienv ba'naaih nie, yaac hnangv zaux-ndoqv benx yietc buonc hlieqv yietc buonc ba'naaih nie. Wuov norm guoqv henv deix mau deix, hnangv meih buatc wuov deix hlieqv zorpc ba'naaih nie. Baeqc fingx ziouc zorpc buonv yaac maiv haih jiu doic, hnangv hlieqv caux ba'naaih nie maiv haih jiu doic. Wuov deix hungh diex gunv nyei ziangh hoc, lungh zaangc nyei Tin-Hungh oix ganh liepc norm guoqv, se yietc liuz maiv haih zuqc mietc nyei guoqv, yietc liuz yaac maiv zuqc ndortv benx ganh fingx mienh nyei. Naaiv norm guoqv oix mborqv wuov deix yietc zungv guoqv huv muonc nzengc bun zutc nzengc, mv baac naaiv norm guoqv oix yietc liuz yiem. Naaiv se hnangv hungh diex buatc wuov norm la'bieiv, se maiv zeiz baamh mienh nyei buoz yiem mbong zuqc cuotv daaih. Mborqv huv wuov deix jiem nyaanh, dongh siqv, hlieqv, ba'naaih nie, hlo jiex nyei Tin-Hungh zorqv nqa'haav oix cuotv nyei sic bun hungh diex hiuv. Wuov norm mbeix se zien nyei, porv daaih nyei eix leiz yaac za'gengh zeiz aqv. Sienx Fim Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Se gorngv mbuo aengx daaux nqaang doqc yiem naaiv da'nyeic zaang da'yietv yiemc njiec naaiv douc nor, ei yie bieqc hnyouv nor, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh, ninh ganh mbeix nyei mbeix ninh zungv mbeix liuz, cingx naaic maiv hiuv duqv ninh mbeix haaix nyungc jauv mi'aqv. Mv baac mbuo hiuv yietc diuc gorngv, maiv gunv mbeix haaix nyungc jauv yaac baac, ninh za'gengh maiv njien-youh, ninh za'gengh maiv baengh orn, ninh za'gengh nzauh haic. Ninh ziouc heuc ninh nyei yietc zungv guai nyei mienh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, dongh ninh mbuo haih zoux ninh mbuo nyei mienv nyei jauv, beiv mbuo zinh ndaangc sienx mienv nyei ziangh hoc mv fai, dongh ih zanc corc maiv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc nor, mbuo hnamv daaih ninh mbuo ziouc benx dongh mbouv guaax nyei mienh, dongh jouh cim nyei mienh, dongh gaanv hei nyei mienh, zoux nyungc-nyungc mienv da'faanh ninh mbuo hnamv daaih haih tengx ninh mbuo hiuv duqv haih lorz duqv buatc naaic deix mbeix nyei wuov deix, ninh mbuo ziouc zoux aqv. Ne^mbu^katv^netv^saa yaac gorngv duqv mengh mengh nyei bun ninh nyei guai nyei mienh muangx. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo kungx tangh yie nyei ziangh hoc hnangv, mv baac taux setv mueiz meih mbuo maiv haih gorngv maiv cuotv yie nyei mbeix, yaac maiv haih porv mengh bun muangx nor, yie oix zorqv meih mbuo gaatv zoux ziex nqanx nyei. Hungh diex gorngv nzunc yaac aengx gorngv nzunc liuz, taux nqa'haav laai, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv dongh hungh diex nyei yietc zungv guai wuov deix mienh, dongh zoux domh sai mienh nyei mienh fai, haih jouh cim nyei mienh fai, haih mbouv guaax nyei mienh fai, haih gaanv hei nyei mienh fai, maiv maaih yietc dauh haih gorngv duqv cuotv hungh diex nyei mbeix, yaac maiv haih porv mengh hungh diex nyei mbeix bun hungh diex muangx, weic zuqc hungh diex ganh zungv maiv hiuv duqv ninh mbeix buatc haaix nyungc. Wuov deix mienh maiv maaih yietc dauh yaac hiuv duqv gorngv hungh diex mbeix haaix nyungc jauv. Mv baac mbuo hiuv duqv yietc nyungc gorngv, maiv gunv hungh diex mbeix haaix nyungc yaac baac, ninh maiv jangx yietc deix, ninh maiv hiuv yietc deix aqv. Ninh kungx-kungx hiuv duqv gorngv ninh mbeix liuz mbeix ninh za'gengh maiv njien-youh maiv baengh orn, ninh za'gengh gamh nziex haic. Mbuo ganh nor se mbuo lomh nzoih yietc zungv benx fu'jueiv mienh hnangv. Mbuo maiv zeiz zoux hungh diex hnangv Ne^mbu^katv^netv^saa wuov nor. Mbuo dauh dauh mbeix mbeix nyei mienh nor, camv deix zoqc deix hnangv. Mbuo mbeix liuz mbeix mbuo zungv jangx duqv deix nyei. Mbuo mbeix nyei mbeix se maaih ziex nzunc yaac maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Maaih nzunc baav maaih eix leiz deix bun mbuo hnangv. Mv baac yietc nzengc mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo mbeix nyei mbeix naaic maiv zeiz mbuox mbuo taux nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic. Mv baac yiem mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, maaih deix mienh ninh mbuo mbeix buatc mba'hnoi njiec aanx aqv, mba'hnoi aiv aqv. Ninh mbuo nyie daaih ziouc nzauh heix maiv lauv ninh mbuo nyei die maa fai lorqc hlo nyei mienh haih daic. Maaih deix se mbeix buatc ndiangx-kou nauv. Maaih deix se mbeix buatc wuom cuotv loc nzanc siqv nyei. Maaih deix se buatc maaih mienh haih duqv siang-lui siang-houx zuqv. Naaiv deix yietc zungv ninh mbuo kungx nzauh heix gorngv, maaih deix haih benx ninh mbuo nyei die maa haih daic, fai benx lorqc hlo nyei mienh haih daic, mv fai benx ninh mbuo nyei cien-ceqv haih daic. Dongh ninh mbuo mbeix liuz naaiv nyungc mbeix nor, ninh mbuo yaac nzauh camv nyei. Maaih deix ninh mbuo za'gengh zoux mienv, maaih deix ninh mbuo houv nyunc, maaih deix ninh mbuo mbouv guaax mangc gaax mbouv cuotv haaix nyungc mienv, mbouv cuotv oix zuqc zoux haaix nyungc. Dongh naaiv deix jauv ninh mbuo kungx nzauh jienv nzauh heix ninh mbuo nyei hmuangv doic fai domh mienh haih ndortv haih daic hnangv. Mv baac ninh mbuo nzauh nyei maiv haih beiv maiv taux naaic dauh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh nzauh nyei jauv. Hnangv naaiv Ne^mbu^katv^netv^saa ba'laqc nzauh haic, weic zuqc ninh mbeix nyei mbeix ninh hiuv duqv gorngv maiv zeiz pou-tong nyei mbeix. Ninh cingx daaih gamh nziex gau, ndongc haaix yaac oix zuqc lorz taux duqv mienh porv mengh ninh nyei mbeix bun ninh muangx. Dongh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh nyei mienh dongh guai wuov deix, maiv maaih yietc dauh haih porv mengh ninh nyei mbeix bun ninh muangx aqv. Ninh ziouc yiem hnyouv dingc yaac njiec lingc, bun ninh nyei mienh mingh zorqv naaic deix yietc zungv guai nyei mienh daaih oix daix guangc nzengc aqv. Liemh Ndaa^ni^en caux jienv ninh nyei buo dauh nziaauc doic yietc jauv daix aqv. Mv baac Ndaa^ni^en tov hungh diex bun ziangh hoc ninh, ninh ziouc haih tov Tin-Hungh biux mengh naaic deix mbeix nyei jauv-louc bun ninh hiuv. Mbuo yaac sienx gorngv Ndaa^ni^en sienx Tin-Hungh, Ndaa^ni^en bangc Tin-Hungh, weic zuqc Ndaa^ni^en caux jienv ninh nyei a'nziaauc doic ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Se gorngv ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Ndaa^ni^en tov nyei jauv lengc jeiv nyei, tov Tin-Hungh biux mengh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh diex nyei mbeix bun ninh hiuv, yaac tov Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv mbeix nyei eix leiz caux jienv. Ninh ziouc haih porv mengh naaic deix mbeix nyei eix leiz bun Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh hiuv, bun Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh hiuv duqv gorngv, baamh mienh se maiv maaih haaix dauh haih hiuv, baamh mienh se maiv maaih haaix dauh haih porv mengh. Mv baac maaih dauh ziangh jienv nyei Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh yiem wuov tin-dorngh hiuv duqv nyei, haih porv mengh nyei. Weic zuqc Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh yaac mangc duqv buatc nyungc-nyungc. Ging-Sou yiem ziex norm dorngx gorngv, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mbuo nyei jauv. Dongh mbuo hnamv oix gorngv nyei waac mbuo maiv gaengh gorngv, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc hiuv mi'aqv. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, Tin-Hungh nyei waac se maaih qaqv maaih lingc. Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei. Tin-Hungh nyei waac se haih nzopv taux mbuo nyei mbungv-daaux, nzopv bieqc taux mbuo nyei mbungv-fim. Tin-Hungh nyei waac haih nzopv taux mbuo nyei lingh wuonh. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maanc mienh nyei nyungc-nyungc jauv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh zoux nyei sic. Hnangv naaiv nzung caux Ging-Sou cingx daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei waac se ziangh jienv nyei, nangh nyei, haih nzopv taux mbuo nyei mbungv-daaux, nzopv taux mbuo nyei mbungv-fim, nzopv taux mbuo nyei lingh wuonh. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qaqv haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laih jiex i maengx nzuqc laaih, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh. Nzopv taux mbungv-fim, nzopv taux mbungv-daaux, siemv duqv mbuo nyunc mbuo hnamv nyei sic. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo, za'gengh longx haic, kuinx mbuo, njaaux mbuo. Jiex mingh Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ndaa^ni^en jiez gorn gorngv mbuox hungh diex, dongh hungh diex mbeix nyei mbeix se hnangv haaix nor. Mv daaih hnangv a'jang mbuo gorngv jiex daaih wuov nor, hungh diex mbeix liuz mbeix aqv, mv baac ninh ganh zungv yietc nyungc maiv hiuv, maiv jangx yietc deix aqv. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh mbeix liuz mbeix ninh za'gengh nzauh, ninh za'gengh maiv maaih baengh orn, ninh za'gengh gamh nziex haic. Hnamv daaih meih mbuo buatc jiex naaiv norm fangx nyei, dongh Ndaa^ni^en mbeix mbeix, Ndaa^ni^en porv mbeix wuov norm fangx. Se gorngv meih mbuo buatc jiex nor longx aqv. Tov meih ih zanc longc meih nyei hnyouv caux meih nyei nqorngv-famv hnamv taux norm fangx oc. Norm fangx daaih hnangv Janx longc la'bieiv nanv daaih nyei yietc dauh mienh nyei fangx nor. Wuov norm fangx nyei m'nqorngv se longc jiem zoux daaih. Wuov norm fangx nyei la'kuotv caux buoz se longc nyaanh zoux daaih. Wuov norm fangx nyei ga'sie mau wuov deix dorngx se dongh mbuo sai houh hlaang wuov deix dorngx. Dongh naaic deix dorngx se longc dongh siqv zoux daaih. Aengx njiec mingh ninh nyei zaux se longc hlieqv zoux daaih. Aengx taux wuov norm fangx nyei zaux-benv se longc hlieqv caux ba'naaih-nie zoux daaih. Hnangv naaiv, yiem mbuo nyei hnyouv fai yiem mbuo nyei nqorngv-famv mbuo hnamv taux mbuo mangc nor ziouc buatc yietc norm fangx. Gu'nguaaic m'nqorngv se longc jiem zoux daaih, la'kuotv se longc nyaanh zoux daaih. Ga'sie mau wuov deix dorngx fai sai houh hlaang wuov deix dorngx se longc dongh siqv zoux daaih. Ninh nyei zaux se longc hlieqv zoux daaih. Ninh nyei zaux-benv se longc hlieqv caux ba'naaih-nie zoux daaih. Naaiv norm fangx se maaih jiem, maaih nyaanh, maaih dongh siqv, maaih hlieqv caux ba'naaih-nie juangc jienv zoux daaih ziouc benx yietc dauh mienh nyei fangx. Naaiv se dongh wuov dauh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh mbeix nyei mbeix aqv. Ndaa^ni^en duqv gorngv liuz hungh diex nyei mbeix bun hungh diex muangx. Naaiv nzunc ninh aengx porv mengh hungh diex nyei mbeix gorngv maaih haaix nyungc eix leiz bun hungh diex muangx. Ndaa^ni^en gorngv, O hungh diex aac, mbeix nyei eix leiz se dongh naaiv. Wuov norm longc jiem zoux daaih nyei m'nqorngv se beiv taux Mbaa^mbi^lon. Wuov norm longc jiem zoux daaih nyei m'nqorngv se beiv taux Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh gunv nyei deic-bung aqv. Hungh diex se henv haic, maaih qaqv haic, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh maaih lingc maaih qaqv. Mv baac yiem hungh diex nyei seix jiex liuz, hungh diex gunv nyei ziangh hoc jiex liuz, se dongh longc jiem zoux daaih nyei m'nqorngv jiex liuz aqv nor, ziouc bieqc taux longc nyaanh zoux daaih nyei la'kuotv wuov norm guoqv. Longc nyaanh zoux daaih wuov norm guoqv se beiv taux Besie Guoqv. Aengx njiec mingh taux longc dongh siqv zoux daaih wuov norm guoqv. Longc dongh siqv zoux daaih wuov norm guoqv se benx Gikc nyei guoqv. Yiem dongh siqv njiec mingh wuov norm aengx benx hlieqv zoux daaih nyei guoqv. Hlieqv zoux daaih nyei guoqv se benx Lomaa Guoqv. Aengx yiem Lomaa Guoqv njiec mingh se taux zaux-benv se dongh hlieqv caux nie zorpc jienv zoux daaih nyei guoqv. Hlieqv caux ba'naaih-nie zorpc jienv zoux daaih nyei guoqv se hnamv daaih beiv taux nqa'haav hingv Lomaa nyei guoqv. Ei jienv lungh ndiev nyei jauv-louc jiex daaih nor, Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Besie Guoqv nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Janx-Gikc Guoqv nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Lomaa Guoqv nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Se aengx maaih nqa'haav hingv Lomaa Guoqv nyei ziangh hoc maiv gaengh taux hnangv. Ei mbuo ih jaax lungh ndiev nyei ndau-beih fangx nor, zinh ndaangc Mbaa^mbi^lon Deic-Bung ih zanc benx Ilakv Deic-Bung mi'aqv. Zinh ndaangc nyei Besie Deic-Bung ih zanc yaac da'leih mv go, benx Ilakv Deic-Bung, benx Afghanistan, benx Pakistan Deic-Bung, aengx caux jienv benx Turkey Deic-Bung. Lomaa yaac dongh zinh ndaangc ninh mbuo gunv nzengc yiem Mediterranean huing nzuonx nyei koiv nyei deic-bung. Gorngv taux naaiv deix biei norm deic-bung nyei ziangh hoc jiex liuz aqv. Mbaa^mbi^lon Deic-Bung nor, ih zanc za'gengh maiv maaih mbuox mi'aqv. Besie Deic-Bung yaac maiv maaih mbuox mi'aqv, mv baac mienh corc maaih nyei. Yiem Janx-Gikc Deic-Bung, ih zanc corc maaih mbuox nyei, mv baac Janx-Gikc Deic-Bung ih zanc ninh mbuo gunv ninh mbuo ganh nyei deic-bung faix nyei hnangv. Maiv zeiz hnangv zinh ndaangc Janx-Gikc Deic-Bung ninh mbuo gunv dorngx jangv nyei gunv ziex norm deic-bung caux jienv maiv hnangv wuov aqv. Zinh ndaangc nyei Lomaa Deic-Bung, zinh ndaangc nyei Lomaa Deic-Bung ninh mbuo yaac gunv ziex norm deic-bung gunv ndau-beih jangv haic. Mv baac ih zanc Lomaa Zingh corc yiem nyei. Lomaa Zingh se yiem I^taa^li Deic-Bung. Hnangv naaiv dongh Ging-Sou gorngv daaih wuov deix biei norm guoqv, Mbaa^mbi^lon gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Besie gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Janx-Gikc gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc, caux Lomaa gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc se jiex nzengc mi'aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv yietc kang longx haic bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh maaih lamh hnamv se dongh naaiv. Ndaa^ni^en aengx porv jienv ninh nyei mbeix mingh. Ninh gorngv, Mv baac maaih norm la'bieiv se maiv zeiz baamh mienh nyei buoz zuqc cuotv daaih. Dongh naaic norm la'bieiv yiem hlang nyei dorngx ndortv daaih, mborqv zuqc wuov norm fangx nyei zaux. Wuov norm fangx nyei zaux caux ziangh sin ziang naaic muonc nzengc mi'aqv. Mv baac dongh mborqv zuqc wuov norm la'bieiv, ninh hlo daaih benx yietc norm domh mbong. Ndaa^ni^en aengx gorngv, Wuov norm domh mbong se beiv taux nqa'haav hingv oix daaih nyei guoqv. Nqa'haav hingv oix daaih wuov norm guoqv se dongh Tin-Hungh liepc daaih wuov norm guoqv. Dongh nqa'haav Tin-Hungh oix liepc daaih wuov norm guoqv se maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv, weic zuqc Tin-Hungh ganh goux. Maiv maaih haaix dauh maaih qaqv, maiv maaih haaix dauh maaih lingc gauh hlo Tin-Hungh, maiv haih caangv maiv duqv Tin-Hungh nyei guoqv aqv. Dongh naaic norm guoqv Tin-Hungh oix yietc liuz goux. Dongh naaic norm guoqv Tin-Hungh oix yietc liuz gunv, dongh baengh orn njien-youh haic nyei guoqv. Ih zanc mbuo buatc mbuo ih jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc, maaih ziex baeqv norm guoqv, maaih ziex baeqv norm deic-bung. Mv baac norm-norm deic-bung maaih ninh ganh nyei jien gunv, maaih ninh ganh nyei baeqc fingx. Mv maaih yietc norm guoqv gorngv ninh haih gunv duqv ziex ziepc norm guoqv, maiv maaih. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, taux Ziouv Yesu liepc daaih, taux Tin-Hungh liepc daaih naaic norm guoqv, se Tin-Hungh ganh oix gunv nzengc maanc fingx aqv. Taux wuov hnoi, yiem lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh, se Ziouv Yesu se Tin-Hungh ganh gunv hnangv, maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv aqv. Wuov norm njien-youh nyei guoqv, maiv gunv mbuo maiv maaih waac gorngv duqv nzengc, maiv gunv mbuo yaac maiv maaih nzung haih tengx mbuo porv duqv mengh, mv baac ninh nyei eix leiz se maaih diqv dien hnangv naaiv. Njoux Ziouv ninh gengh nyouv ndaauv, hnamv taux mbuo naaiv baamh gen, zorqv mbuo nyei zuiz ndaamv-jien, ninh gengh zien jiez daaih njoux mbuo. Mouz dauh yaac oix zuqc nzengc Ziouv nyei mengh yiem tin-dorngh guoqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv douc Ging-Sou se njaaux taux mbuo gorngv, dongh Ndaa^ni^en porv nyei mbeix. Ndaa^ni^en gorngv wuov deix deic-bung, daaih hnangv mbuo nyei ih jaax nyei deic-bung nor, maiv gunv haaix norm deic-bung ndongc haaix longx ndongc haaix kuh yiem, maiv gunv haaix norm deic-bung ndongc haaix butv zoih, mv baac ninh maiv zeiz yietc liuz yiem. Ninh yiem douc baav hnangv ninh zungv jiex aqv. Mv baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih lamh hnamv dorngx nyei deic-bung, se dongh Ging-Sou laengz jienv bun gorngv, dongh Tin-Hungh oix liepc wuov norm guoqv nqa'haav oix taux daaih. Wuov norm guoqv za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Taux wuov zanc, mbuo nyei Tin-Hungh ganh oix gunv wuov norm deic-bung. Mbuo haaix dauh sienx ninh nyei mienh, mbuo ziouc duqv caux jienv bieqc wuov norm deic-bung. Maiv maaih haaix nyungc waaic nyei jauv, orqv nyei jauv daaih nyauv mbuo, mbuo ziouc duqv yiem wuov yietc liuz njien-youh taux daauh aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, doix zuqc meih mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac meih mbuo haiz naaiv deix waac nor, tov meih mbuo hnamv longx deix. Se gorngv hnamv duqv horpc nyei, yaac caux jienv yie mbuo sienx daaih, yaac oix duqv zipv Ging-Sou laengz bun mbuo nyei waac se duqv yietc liuz nyei maengc, nqa'haav yaac duqv yiem naaic norm njien-youh orn-lorqc nyei deic-bung oc. Laengz zingh mienh muoz-doic koi dienx taaih muangx, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.